Tumau ia te oile vi inga I o vai le atua sili ese le tamā le alo ma le anganga pa ia. Mātou whaftai lau tau singa le nei aso atoa mawalunga ai lau vi inga ma sili ese me umalama mātou te manatu ia I le ali ie. Mātou te whapeatu ia mawalunga ma sili ese lau lava vi inga. Ma ia tumau atu ia te oile whamanu ma le whaane tanga. Nei e o I le whaavau lau. Whaaftai nei baeng o le fiafi o mātou mo I le wolofa mo lau wanga le lei. Sa mātou I e lunga o penga te whailangi mātou te whaaftai I la ua fio le li ie. Haleluia ono lau pule whaasoa I ate I mātou I te mi umalama. Tai lau whaamalolonga le li ie pēna mātou lafua I atu le li ie lau whaamalolonga mo mātou wala au I lau whaamalolonga. Haleluia moe mai o mātou a inga e kalesia. Ele ngata fuilia o I fale mai ma fale pui ia o atu lo wanga le mātou talo le nei a fiafi le. Haleluia le pol kalame o le taulanga fiafi. Anga le mai fe soani mai. Pa I mai la o fi. Fai la wa wauna ma mea fai ngā ruenga. Fai ele me fina ngalo ia I le nganga pa ia. Se me fai ngalo nga le fe au ota. Eto ina atu ia te oile vi inga le wha manu ma le wha le tanga o Yesu. Amene ma amene. Ia, whatalo whatu le aingo le whatu tua le nei vaenga o le afiafi. Sua whamanu malo I Yesu ke risolo tātou wali I mono tātou whaola whatalo whatu aiso whale walesi I on foi ono tautua ma au ona e ala I le tala le lei o le alofa tu noa ma le moli inga o le tala le lei o le whaolotanga ke riso. Ia whaaftai ia le alii whatalo whatu foi. Haleluia le tātou whale walesi Global Kingdom ia ele ngata whale au ona le atua o whai ona ngā lulue puno ua ia I le aitu aso ma le aitu aso. Ni ia le atua tātou whaaftai foi le whi au sa mori mai e Dr. Iliafi Praise God au ona le atua. Haleluia e pe on tātou whalongo foi nei a fiafi ia o mori mai o se sao. Haleluia o le tau. O le mana I o le mana vo ngā ruenga vi ia le ali. Ia o le whiau le atua le wo I le tolu sifuru ma le tolu suma lima le tusia kenese a o lona foi upu e lua suma le iwa le whai muli e le whapia mai. O na tōlea o le mana ma isa ako ua oti o ia ma ua whaatasi atu I lona nuu. Ua toia ina Wa tuutulu I lona ola. Na tanu foi o ia e sau mai a kopo o na atali. Toi whaita watu le whai upu lea. O na tōle o le manawa isa ako. Ua oti o ia. Ma ua whaatasi atu I lona nu. Ua toia ina. Ua tuutulu I lona ola. Na tanu foi o ia e sau mai a kopo o na atali. Ni ia le ali. Na tanu foi o ia e sau mai a kopo o na atali. E te lese fe au le fia o le haleluia. Tātou tuli mata I le maliu o Yesu Keriso. O le atale le tātou te au mai eise fe au mātango fie sa ese o tātou loto. Sa ese me pupu ia I o tātou wha moe. Sa whai ale loto le tangata ia. Aia ai whaaftai a ke riso Yesu o no mea umaua ia saunia. E ala ilona maliu, malona to e tū manu malo. Ia ua tātou umaua ile so tanga. Haleluia, ma le ola tanga o maftanga fia. O le tusi le tutusa le leia ma le tala le e sau le mata upu e. Praise God, ele mata upu e luas furu limo le tusia. A kenese. Luas furu limo le tusia kenese. Haleluia. A olona foi upu la iwa.
Ona fai ona tali I fo'i o Isaako ma Isamaeli. Na la tanu ia te ia I le ana o Makapelu I le whanua o Eferona le atali o Soaro. O lo saheti I luma o Mamere. Ona tali I fo'i o Isaako ma Isamaeli. Ua la tanu ia te ia I le ana o Makapelu. I le whanua o Eferona le atali o Soaro. O lo saheti I luma o Mamere. Ai whalonga fo I le mwhai upu le I le tolu suma le 5 a olona fwai upu. Muli le luas fuma le iwa. Ona tole o lana man o le manawa Isaako ua oti o ia. Ua whaatasi atu ilona nuu. Ua toia ina. Ua tutulu ilona ola. Na tanu foi o ia e sau mai a kopo o nā tali. O le oti male maliu o le tangata. O se fesota inga o saunia e le atua whaale nganga. E te soifua ma o wolai ma tāma ma aile ma tautia. Ta maitia o Isamaeli ma Isaako. O lo tatou wa ai I mea na tutupu I o lao langa o le taimi o Isamaeli. Na whanau mai. Hallelujah na carry along tinale manawa tō. Ai tuli e Sarai. E whai pia mawa ainga lea mea pe e folinga e mata ngā ma le whai o se sala matu ia, le tuli ma le tō. A o le angelu na ia toi whaafo I mai lunga o le vai. O le angelu na tauane ia ia akarau whaatu sau e toi fo I e wha maua lalo I lou matai. Ona toi fo I leo akara. Ua tupu pea le a inga. O leo te tau mawhai e momoli ia te oe, winga mawhaafita uli e ano anoa I na tu tupu mai le vao to mitia. O le teimi o le aso whanau was fulu whātau sanga o Isamaeli. Ai pei uma le ua ato are tau sanga o lau ka malea. Le ana whai ai le aso whanau. Whai mai le tanga le fine o Sara. Tuli ese le tama le fine polonga le nā. E le tō fia whātasi le tama le fine polonga. Mala utama o Isaako. E matui o tala fo ina whai ai le angelu ia apero amoe le longo malie. Ai ona o le tangata whaatua sisila ma ai I le atua. O ia na ia wala au lia ia e sau inei. Na ia whaalia fo ia te ia le tamaititi lea o Isaako. E moni o te alofa ia Isamaeli leanga o lou watali. La tala noa mai e mta upe sumar fitu. Hallelujah o le tusia. A kenese whai upe sulu fitu e o le sfuluiva. A o la mawhea ngainga. O la ufea ngainga e osi le tamalea. O lona winga o te alofa ia Isamaeli. A o le fea ngainga ele o Isamaeli. A o le tamalea o Isaako. Ni ia leli. E mana malama le lei apero amo I mea uma na tala noa mai ei maolo o. Whaalongalongo pe apero amo. I taimi uma I le feta lai mai o le atua mai ama aiati ngā whawhita uli o lo o iai le samaringa. Ai le mawhai ona ia si se tāpena te si se matalalanga aisea. Leanga o le atua na whaatonua I e sau I le nuu le nei. E ua uma fo ina feta lai le atua o lou tau I e matua tele lava kenesa mtau pasu 5 fa I pua mua.
o au o lou talita. O lou taui e matu a tele lava. Malama lama. A toa ma le whanau mai o le tamaititi e uina ua pole vale sara. E ua tupu ai le whawhitau. E le anga o polo kalame uma o polo kalame a le atua. Ele o se polo kalame a se tangata. O polo kalame uma o polo kalame a le atua. Ele o apero amona whaatupua le whaalavelame. E peifo o le whaatoanga i etena. Ele o atamu na tupu ai le leusta ina tupu le vevesi o le ainga. Ona ua fia ai fua le fafine le meta o le pule, ma le fia pule o le fafine. O le mana o le fafine ia pei o le atua o la o langa ma atamu. Ele i se atamu a o le mea na fai e le fafine. Ele i se a pero amu a o le mea na fai fo i le fafine. Ua ma vai atu ia, ma vai atu, fa mai le tanga atu spa ia nta upuna e luas fumartasi o lo fa pe mai. Tuli ese le tama le na finge polonga mala tama o Isako. Ele fea ngai tama le na mala utama o Isako. Fa mai le tus pe por fai upo es fulu, ua ti ngā lava apero amo ona o le nei mea. A ua feta lai mai le angelu o le langi, a le atua. Aua e te ti ngā ona o le tama a toa malou fa fine polonga. Ka penan wala awa le atua le soi fomo o tato wola. Aua tatou te ti ngā i me fita uli ma whainga tā, a e tatou whalongo i lo wala awina e te ui mai ti ngā, e te ui mai wha fita uli. E te ui mai le ngaunga o sao lai ai to tonu i a te oe le atua, fai mai le tala tuspa ia i a Iosefa, sa iai le atua i a Iosefa e whapena Abraham. Ai le tupu mai Iosefa, o le mele na amata atu i ona tupunga. Abraham, Isaako, Iakopo, ni ia le ali. O le fe aua le atua i le nei afiafi. E matua e whalongolongo ma tātou wāwa i le taimi ua oti Abraham. Ma tūtu ane lauwa ai po ai tamaiti ia po ai le a inga le te ua Abraham. Pai mai lau tuspa ia le mata upu le lua suma lima fai upu e iwa o kenese. O lana whanau o Isamaeli ma Isaako na o lata nua lo lata maa. O Abraham e ma eu, e matautia, how comes? Lale winga o ia mea, lale winga o lea fe au, fe aina i tamaiti. Ua tuli ma maufo i Abraham ave ese atu tamaititi lea, lale ua tupu mai ai a rapi, hallelujah, lale ua nofo le tamaititi le vao, e pei o le tala le tuspa ia, o oe o le asini o le vao, e fai le tama lea ma asini o le vao. E no foi luma o na uso. Hallelujah, lo tautala le tino. Hallelujah, o so se taimi e te soifuai mo tato wola lau whanau e ola mai e le tino. O le toto na whanawai. O le toto na whanawai. Lai whanau mai fete na inga. Hallelujah, praise God. O le ata o le nofo i luma o na uso e mua e whanau le tino. O lo wola wha le tino e te le ola mai lo e wha le anganga. E whai tangata ma fili a te ia. E whai fo o ia ma fili o tangata uma. I ona saulo leo le ingolea nofo mai o isasai. Le ua tuli i ai, hallelujah ma ave i ai. Oka, e o mai le tu waso nei. Lea e vātau wā. Wanga i atu tangata o tau mwhai e whao le malu o le atua la i ei fōi le whānawa. Le tupunga o Isaako ma le nua o Israelu. A o tangata mai fōi a rapi. O loo lato o mai e tau whao. Whai mai lato o le unu matua lea Abraham. Lele wa tau whao.
Sa o ale tala fa mai wa tau faoa e tangata le malo le atua. Praise God. Ni ia le ali. Tau fai ai tangata po ai o lato o tatou e sili o ai o tatou le tala le au so o ai o so matou e sili. Fa mai Yesu e le pei o nu ese o tou e li tai lato. A o tou o se fia mua muri. O se fia sili fai ma o tou au na. E se le matau tia le ma. Ua o na tutupu tamaitia i le tātou tilo ma le tātou vava ai e fe ai nga i tangata. Tanga le wa ame esea isa ako ia le wa nofo mai Israelu. La le wa nofo mai Arapi wa o mai iona ponei wa va ai ia o mata wa tilo ia o mata wa tātou wa ai le tawa i misanga le tawa i misa i Israelu manu utua oi. A o ia tangata e tua oi. O tangata uma na tutupu mai le tino o Abrahamo. E whātu mulia i Arapi ma tangata ese. O le whanau lea le usunga lona tolu a Abrahamo. Na ave ia i Abrahamo mea lofa ma sendi la tau wifea. Ma sendi la tau sisai. I le mea lai ai Isamaeli. E le ma whaina tu whatasia ma Isaako e whalave lave ai seisi. I le atali ma le tama o le folanga. Ai ma eupe ai whalongolongo le tala a. Le fe ai nai. Aia, whamai o la ua tofu ma le suo. Whamai o la ua na tofu ma le piliki. Whamai o la ua na tofu ma le mawhauwhau. E tanu ai lo la tama. Le ai ma se tala le tuspaia na iai se fe ai nai. Na iai se fe ma salo ai. Hallelujah. Tu mai oile mata upo e tolu suma le lima. Ale fai upo e lua suma le iwa le tu siale a kenese. O aso ua ola ai Isaako. Ua se lau tausanga ma le valu ngafuru. O na toa i leo le manava Isaako. Ua oti o ia. Ma ua fatasia atu ilona nuu. Ua toi ina matutulu i lona ola. Ua tanu fo yo ia e sau ma Yakopo fisili. Tutusa le leia le ata lea. Le ua toi au mai e confirm. E wha maonia. E iai se fe au tahua. O lo o moli mai. I le ata lea ua tusi e le atua. E winga. I le tanu e Isamaeli ma Isaako lo lata mao Abrahamo. A le foi ua tanu e tamaiti taua i misa. O Yakopo ma Esau lo lata mao o Isaako. Oka ia tatou whalongolongo ia. Tatou whalongolongo ia Esau ma Yakopo. Taua i misa ma ia i le ulu matua. Tu uane i le whauina o le manuia. Na le walu atu ma Yakopo. E alu ma le tamala i titi. Amene. Amene. Ia le ali. La le wanga i atu Yakopo e alu i patana rama. Ua sola. Ua whatonu e lontina alu. A o le tala e sau. O le aso e mo i ini ai mata o lo utama. Le aiso ulu. Ni lo por fel me su e mai o te vai o ke faia oe i le ofe. Whalongo i la ngona ma manatu o lai fai mai e tu spaia. E le o toa fi mali e lo o toa fi le mu le mafofau e sau. Whapena le mafofau i Samaeli. Foi mai ua tu ina atu le tamai alu o i Samaeli. O na alua i le o ia mafese tai i le vao persepa. Wow. O le vao persepa o ina fai e le tautonga a le atua a le tautonga, sorry, na fai e le tautonga a apero amo ma Apimeleko. E winga i le vai.
o ile ua feseta'i ai I Samaeli e whapena fo ile feseta'i o le mafaufau o Esau. Wana le ilopo le ale taimi, haleluia na te fasiotia ai o na whaile o lana tala, o le taimi e mo I ini ai mata o lo utama. Maua lo iunga, ua whaalongo ai le fufine, ua tala atu e tangata ia Rebeka. Ua tala atu e au na whaalongolongo sa whaia lato ue vanga I le pō masina. Po whaifo ini a lato whapaunga. Aleluia, o fulufulu ma moe po whaini a lato pola kalame masani on whai mai tala. Rebeka. Ta ua tu ya te oltina te ua iloa, te ule e tau. Whaalongoa o whaitala e sauna te whasi o tia fia mo I ini au matarto ina o tiro ma Jakob. O le whamatala ina o ia tala o le tau mo whaia ina ia e manino I le taua I misa I le olanga taua I misa o tamaitia. La le wala to Jakopo, la le mo I le ala ai whetau I mane angelu. Na le ua mo I Jakopo ai whalongolongo ma wa ai le miti wa ia wa ai angelu o le tangata o whamanu yanga le tangata lea. Hallelujah, praise God. Taimi o le vesi la le wanofo mai o luas fulu tausanga. Hallelujah, le wa toi foi mai. Ai feilo I malo nauso. I le ala. I le meta ua o Penieli. Hallelujah. Lata ne ia ia poka le mena tau pi ia ia kopo male angelu. O taimi umai ai. Hallelujah, mafaufaunga o Jakopo pe whapewhea. Po le ase mea a ufaya I lo uso. Po au te maua I le ola wa lo sau lo uso e matua. O lo sau malona langona ita. O le oti a le whamoe moeoa. Lo wainga. E matautia le atua. Whai mai lau tu spaia. Na tanwa I Samaeli ma isa ako lo lata ma o apero amu. Ai na tanu e isa ako. Ai na tanu isa ako. E lana whanau o Esau ma Jakopo. Ta maiti vai. O lea wa whai loa I ate oe. O le taimi o puapuanga. O le taimi o whaingata. O le taimi o le oti. To e tu whatasi ai se maftanga. O loo ba ai se maftanga ne tio ata wa ai ali I tatou atu nu o Samoa a. Po fea la vale. E o tia tule ato ina e tau. Ia ole. Kulou ngane langi, male langi. Ia. Kulou. Ioi o lo kau siringia le mafuanga o le sabali vale bai o le ngei ainga. Ia ole koi inga le ngei o. O siaki ngausu ia a tawa dua tal wa ftawal. Ia o la ngausunga le ngei ngausu ai o I. Ile ainga o. Ia ka umaile ainga mafua anga nga ole o merngi ainga ia ua kia le ala ole o ia le kama lea ia ka umaile kama ia ikuma kule nga ala le fo ia fo kuai maile ai sa foi ole Paolo foi ole Paolo kaukua o la fo e anga mai io se fa nga ulinge io kai milava ole pongisa ia aile mfainga ku ua ngei ua malama I ka kou. Hallelujah, ave al kala lelei. Ia ele mfai wa iloa e kamaiki o lako ufasingo manga. Amene, o le taimi o le maliu. Lele wa mai ai ainga e toi fesota ima toi whailoa mai le winga o lea tamaititi, ma lea tenei titi. Hallelujah, o lea ngafa, ma lea sotanga. Vi ia le ali. Tua ima tautia le ata na tusi e le atua. O ati ngā o awha ingata. O le sotanga e matautia. Ua oti le tangata o Ionatana. Ua tu mai tawita o le tupo le nu. Mata upo iwa. O le tusia luar Samuel wilon mata upo iwa. Ua facilita vita. E iai se tangata o le ainga o Saulo
ola mai. Se ia ufaya ia ile alofa, so tanga e ala ile maliu. Se ia ufaya ia ile alofa, tula i mai tangata fai pea mai lantala. O la ie tangata ingo ia sipai ole le aingo sa peni a mina. O leana te tausia le tamaititi lae ola. A ami e sau. Ai sau sipa fai mai tala sipa. Soifua oe le tupu e whaavauta avita. Haleluia o lo o iai le tamaititi. A o le pipili. O le taimiana ta umai ai ua oti. Na ta umai ai ua oti o nā tana. Male a inga o saulo. O na matou tu la ile matou so sola. Matou so sola ngai oi manaima. O lo ile meta ua o loto pala. O loto para le tamaititi. O lo nofua ile a inga le na o se a inga tua. Se a inga lai tau na il tamaititi lea. O lo ola mai eila tamaititi le aua papili o na vai, wa sasape o na vai. Wa umana ofa e ta vita le tala e sa se pipili e sa sta waso e sa sta ngata mai i to tonu le fale ma no fuanga le tupu. Ina ua maua e ta vita le meta ua o haleluia. Le meta ua o Yerusalema. O Yerusalema ole a aia peni a mina. A o ta vita na ia fasiotia ma ia whaalanga ina le au tau le au saie puse. O tangata na le mawhai e peni a mina o na whatoi lalo. Ua tutupu ai pela o ni tangata malolosi man tangata popoto tangata tau e matautia. A ole anga ia tua ta vita ai wala au mai ele sao mai se pipili po sta waso. O inana mafuai o na langa e ta vita le upule sa sta waso e sa se pipili. Ile fale o yeo, fale ole, o yeo vale atua. Wa e ta vita sa ye puse o Yerusalema lea. Ai whalongo, o le tamaititi e mai. O le sotanga le whanau le atua. O le maliu ti ngā o lo tato wali o Yesu Keriso. Ta mai tā vita. Au mai tama whaamon. Oe au mai tama. O le toe taimi ia i mawhauwhaunga o Mephiposeta, o lana toe wa aile i le la. O lona toe aso muri lea. O le toe sotanga le o lona ulu, ma lona fata, ma lona ua, ma ona tau au. Lea ia i loto pala, lona winga o le malangatu lea. O lana malangatu lea i oti ai. O mawhauwhaunga i o le tangata a mi o leanga. Hallelujah. A o le sotanga le maliu mati ngā mawhainga tae ui mai ai le atali i ma le awhawhine o le atua. Ui na iei le oti e iei whainga tā. Hallelujah. O lo mana o mia tātou te ui mai ti ngā mawhainga tā. Sotanga. Hallelujah. Praise God. Pita uli mawhainga tā. Wanga i maile e sau e afu malu luma i Mephiposeta i le ala i le fefe sau ana le lopo le ase mea na te whai ala e sau le kariota ala au mai ai ua o mai luma le tupu whapa le tangata maifo Mephiposeta e te ai lau ai. Ai na whasa e tā vita tangata pipili man tangata ta waso lea o ngā tulafono aisia i lea lofa tu noa ma le sootanga o mea nei o a inga.
o maiti ngā, o le ata o le maliu mo le oti, o le fesota inga lea. Haleluia, e sili o le whānaua le atua. Ni ia le ali. E te ai lau ai. E te nofo i le fale. O mea umalava. Pa o mea e fia ta whau i oi lau. E whai le maota o lau ta māma le mea amre ainga uma e iau lima. Mea uma sa ia saulo. O le atu uina atu i iau lima e le ai seisi ina te lotea. E le ai seisi e pule to atasi oe. Mana ia a fesota inga. Sota i le oti oi, o le oti o Ionatan. O te whaia ia te oe le alofa e tusa, o na mata uto ai, o na mata la noa ai ma louta ma o Ionatana. Sa moalo a inga o le whatotua, le ainga o Keriso, se ata na tusi mai e le atua, na whatatia e le atua, ina ia o tātou iloa ma ia o tātou manino, e leo se mea whato atupu ia Keriso, o le mea na whatatia na tusi mai e le atua le ata, o le arefe ai nai, o le a mea sa o ia il fe masalo saloai, o a winga whaingata, sa fe toso ai, e Isamaeli ma Isaako, o lima lama o Isaako ma Isamaeli na tanu ai, na tanu ai lo lata ma o Abraham. Sou le vasa i le va o Isaako a i le va o Esau ma Jakopo. A o lima lama ia e to lua lo ta ua le tuspa ia. O Jakopo fo i ma Esau na o la tanu. Na o la tanu, na o la teu lo lata ma. Se ata tusi le ata ma ya Abrahamo lele wa falua ma le atua ya. Hallelujah. Aisha ina ia iai sau sa ililinga ma iai sau vava inga ma ia e talitonu. Hallelujah. O mea ti ngā ma le whainga tai o lava ile hoti. O le ata o le nofo le lei e au mai ai le nofo le lei. Hallelujah o se ainga. Ta lofa i le faola, ta lofa i a Keriso. Hallelujah. O lona tau i lunga o le sa tauro e whaavava ai ai tātou uma o mata e fia ma mata e fia o tangata ese a toa mai utaia. Hallelujah. Wa o lava ina tu mai i lalo i le. Tu ngā mau. Ua tanu. Ua whanoi le tino o Keriso. Whanoi ai. Ua whanoi le au whaipule. Ua whanoi e tangata o le fono le au Centerini. Hallelujah. Ua le ai se la ngona whapea ona o la ua ni ko temo ma le uso ia arimate. Ua le ai so la manatu i le fono a Centerini. A ua la i loa wa tua toa o la ua ola. E te wai le au na le atua, e te wai lo la li i malo la faola. E uina o le telo teimi sala tutu mai pe whaale i longa. Hallelujah i le toi ina. Farasai o ma le auto si upu. Aya, sa la filafi mai ai o la langona. A ua o i le toi ngā luenga la te o mai la te tutu fatasi. Hallelujah, o le ata o i tātou. Fai mai le tu spaia le tu sia Efeso il mata upu e lua alora fai upu e sumatolu. O e sa va mamau. O e sa vala. O e sa tawa i misa o lato wolanga. O e sa fe ainai. O e sa le fe arofani. Ua so o fatasi i tātou i le toto Yesu Keriso. I le taimi na palasi ai le matau o le toto Keriso. O le taimi o le sotanga. Ua fai lea ma sotanga. Sotanga ai. A le tangata ma le tangata ngata o le uso ma le malona uso. Hallelujah. Sa tatou nei loa. Sa tatou
Fa mai tala le e winga ile wi o lo watali ina oti ua ola. O lo watali ina le loa ua maua. Oi tātou na leilo loa. Oi tātou na oti. Ua au mai whaatasi I tātou I le toto le tamai mā moe o Yesu Keriso. Ua tātou o mai e tusa o le nei taimi ua tātou tutuai. E uina o loi le tū tamatau Keriso o le atua. A ua a mea le asuafa ma le ingoa tātou te ui mai ai. Tātou te so o whaatasi ai. Lele leinga ua saunia I Keriso. Na le leia I tātou male atua e ala. Iona ilona toto paia. Fai mai tala Yeremia a tala Isaia o ona faa lava lava ua malo loa I so se tasi I tātou. A tala noa I tātou. Tangata le lei, tangata le anga, tangata ua malo loa I tātou I le toto Yesu Keriso. O lo fo I mai malo tā mai e talia Keriso. O ita ua tanu mia o tata ngata tuai. I le papa tisonga o le maliu o Keriso. Pau lea o ta whalonga le tusia Roma I lon ta upe ono fai upe tolu ma le fai upe lima. Hallelujah o le papa tisonga le ui mai o Keriso I le tunga mau. Ua papa tisoina ia I le oti. Ina ia tanu mia ia tanga sala. Ua toe fatu wina o ia. E fape na foi ona toe fatu tu mai I tatou. Hallelujah. Ia le ali. O le toto Yesu Keriso wata ua mio tonu ina I tatou. Ele aisa ua mio tonu, ele aisa ua mio tonu, le tala Isaia. Al tala tu sia Roma, le mta upe lima, fai upe sumale, fai upe eiva. O le toto fo o Yesu Keriso. Ua ta ua mio tonu ina I tatou. Toto le maliu o Keriso, o ai Keriso, o lena maliu moa, una maliu moe. Le ua tatu tu e talia o ia e uina o leanga e uina e fale tonu e uina mata ngao tato wolanga. Aya, once we accept Jesus, hallelujah, as our personal Savior and Lord, wata iai, hallelujah, I whamanu yanga, ale atua, hallelujah, e le mamae male mata ngofie. O ia wana tongiola ia te itato. O ia wana whamangala, o ia wana tongiola ia te itato ilona toto paia. E feso le mata upue, mua alona whai upue fitu. O le tongiola foi, mai a te ia ilona toto. Ua tato wolai. Te toto lea wata mangalo ai. Mua le yoane ilona ta upua mua alona whai upue fitu. Le toto Yesu Keriso wa fa mala maina I tatou ma tatou ma mangalo ai a tatou wangsala. Wa e sauloto te ulu fale le mesili ona paia. Taimi uma mai ma le fenga inga tuai e le mafaina e tatalo I le atua e le mafaina e alu I le atua e alu faifi au e alu mose ave oe. E tu mose e tu arona e fape na e te leso na oso. Na lo tu a mausi taulanga. Hallelujah. Aya. Pai mai tu sia e peru nta upes fulu fai upes umaneiva. O le toto fo I o Yesu Keriso. Ua tatou saoloto e uluatu I le mesili ona pai o le langi. That is your way to heaven. That is your way to the dwelling place of our Father in heaven. The blood of Jesus Christ. Ua tātou saoloto e ulu atu I le mesili ona pa ia sale ulu iai stangata. Sale so na ulu iai. I le potu lea. Na ole awosi taulanga sili e tasi le tausanga ona ulu iai tangata. Ele so na o iai toa tele toa tasi. Lale watatala e Yesu Keriso. Malana upu le tusi a whalinga alona mata upu e tolu alona whai upu. E valu a fai e tatala e se tasi. Ele ai se lima pala na te tapunia. A fai foi e tapuni. Ele ai se lima pala na te toe tatala. Lo wainga ua tatala. Ua ama noa le langi.
e te alu ai o te alu ai tātou te o atu ai. Whaali luma o le atua ma tautino I tātou o tangata ngasala. Tātou te ulu fale atu ai le whamaone, ulu fale atu ai le ami o tonu. I luma o le atua. Hallelujah, watatala e keriso. Olo o nofo nei le I tūta matau o le atua e fautua. Mo oe fautua mo au. Ina ia te I tā ua le ola, ele uma ma le ola e tupu pea lava pea. Vi ia le ali. O le toto Yesu keriso e whaamamai na I so o se tasi. Whaalata mai a keriso, matalia keriso e whaimali I ma whaola. Whai maila utus paia le tusi a whaalinga le mata mua arona whai upuelima. O le toto whaio Yesu keriso. Ua fufulu ina ai o tātou se ma o tātou whawhitauri. Ele ile atua. Vi ia le atua. Ia ile atua le vi inga. Ia ile atua le whaamanu ma le whaanetanga. Ia tu mau ia te ia le vi inga. O oe, o au le tangata sala, o ai le tu inga tu tātou o mai whatasi. Hallelujah tātou te ae ma oa I lunga o le maliu toe tuo Yesu Keriso I la le whaatuatua. Whaatuatua lo loto o matalia Keriso e whaimali I ma whaol. O le loto e talitonu ai e o mai ai le ami o tonu. Ma le ngutu e talitonu ai e tautino ai e o mai ai le ola. Oai, o Yesu Keriso o le taunu unga o le ata na tusi e le atua. O mai ai, hallelujah, nei whanau, le whanau a Abrahamo, hallelujah, na la tanu I Samaeli ma Isaako. Na wheai nai, aia, o mai le loto e tasi. Se ia whaali e le atua le mea moni ma le mea sirsili. Le whanau a Isaako, Iakopo ma Esau, na o la tanu lo la tamata maiti wheai nai, aia. E matautia aisea o le ata na tusi e le atua o fea sa ielo ta fe vai ai fea sa ielo ta fe ai fea sa ielo ta wai misa so e whamanatu ia te o e feso mata upu e lua alona whai upu e sumartolu o e sa vala o e sa vava mamau ese o ta loto ese o ta manatu mo ta winga faali fafia poto faali fafia ilo faali fafia sili aya Wena vava mamau ua whaava lata ina I le toto le tamai mamoe o Yesu Keriso. Whamunu ia le atua ia te o e Samoalo wa inga I la le whaatua tua ma le tino o Keriso. Whamunu ia le atua ia te o e le na ia fiafi. Ma nama atu le atua ia na whamunu ianga. Pa ia atu le atua ia te o e. Ma ia I uo tatou loto I le vi inga na o le atua e to tasi e vi ia e whaavau lava. Amene, ma amene. Whaaftaita mai lau upu, whaamanu ia o tangata ona o Yesu. Amene, ma amene. Lau o ona e tautua mo oe, ma le nganga whaamaua lalo. Ona o Yesu. Manuia, whainga marolonga o le po. To God be the glory forever and ever. Amen, amen, amen.